Nyob zoo, hnub no yuav tuaj tham ob peb lo lus pab pub rau peb sawv daws kwv tij neej tsa sawv daws mloog. Qhov no mas yuav rov qab tham txog rau kuv hnov uas muaj ib tug hluas, tus ntawd tej zaum yog tsis yog cov kwv tij Hmoob Thaib, ces yog cov kwv tij Hmoob Nplog xwb. Ces kuv yuav tham ob peb lo lus no pab pub rau peb sawv daws tau khaws cia, thiab nej sawv daws sim muab xav seb cov me tub me nyuam, cov yau yau mas yuav tsis paub tab tsi, tab sis cov hnub nyoog txij li 20 xyoo rov yav saud na, mas tej zaum muaj tej tug yeej yuav paub txog lawm thiab. Ces ua ntej no kuv yuav tham ib qho, qhov vim yog kuv hnov muaj ib tug hluas, nws tham hais tias nws tsis nyiam xyaum kawm qeej. Twb hais tias yog koj tsis nyiam ib yam li ntawd lawm no ces kev cai lij choj Hmoob tej zaum koj tsis nyiam tag nrho na. Ces kuv muab tham rau peb sawv daws ua qhov kev xav. Es koj tus ua kwv los yog ua me nyuam, koj hnov los thov zam txim ntawm koj na. Kuv tsis yog hais thuam koj, tab sis kuv hais koj hais tias peb kev cai lij choj Hmoob mas yuav tau kawm. Tus hluas ntawd mas koj yeej tham hais tias koj txiv mus ua txiv qeej na yom. Ces kuv tham qhov no ces li cas tej zaum koj yeej hnov ntag, yuav tsum hnov xwb xwb na. Ces koj hais tias koj txiv mus ua txiv qeej, tshuab qeej, yeej tsis tau los tsev li, zov rawv tus tuag ntawd lawv tsis pub suab qeej ntsiag. Chaw pw los tsis tau ib qho chaw pw. Ces yog li ntawd koj mus hu nkauj, ces lawv kom koj mus hu nkauj xwb no ces koj mus hu nkauj ces koj tseem mus hu ib hmos nkauj ces koj tseem tau 10,000 npaj na yom. Tab sis kuv hais koj hais tias nyob ntawm qhov nyiam na, qhov koj mus hu nkauj es tau 10,000 npaj ntawd na, qhov no yog kev nrhiav noj nrhiav haus ntawm koj na. Nws tsis yog kev pab dag pab zog. Peb Hmoob qhov luag hais tias tus txuj ci tshoob kos ib siab ob qis, yog kev sib pauv zog xwb na. Koj ua ib tug neeg nyob, yog koj tsis kawm koj tsis paub, sim neej no luag muaj ib pluag noj luag yeej tsis hu txog koj, los yog muaj ib qho hauj lwm dab tsi luag yeej tsis hu txog koj rau qhov koj yeej tsis paub dab tsi. Tab sis peb ua ib tug neeg nyob lub ntiaj teb no, peb yog Hmoob, peb yuav tau paub txog txoj kev li kev cai Hmoob. Thaum koj mus tawm rooj na yog peb Hmoob mas thiab Suav thiab Nyab Laj sib thooj na, zoo sib xws na, ces luag yuav noog hais tias koj puas yog yam neeg no na yom, ces koj twb qhia tias kuv tsis yog yam ntawd na. Luag hais tias koj puas yog Suav, koj puas yog Nyab Laj los koj yog Hmoob, koj twb qhia tias koj yog Hmoob no. Txhua txhua yam neeg no mas luag yuav tsum paub luag txoj cai os. Ces yog li ntawd ces kev ib siab ob qig mas kuv tham li no rau peb sawv daws cov kwv tij neej tsa, txhua txhua tus neeg kom sawv daws paub txog hais tias kev mus ua, muaj ib siab ob qig mus ua mej koob kam tshoob kev kos yog kev sib pauv dag pauv zog xwb na. koj nyob rau hauv lub zos hauv los yog koj nyob rau hauv caj Hmoob hauv lawm luag muaj ib qho yuav siv dag siv zog, luag yeej noog hais tias ua lawv lub zos no twg twg thiaj paub yam hauj lwm no, luag thiaj mam tuaj thov koj na. Mas luag hais tias txog koj ces luag tuaj, txog luag ces koj tau mus, ces kev sib pauv zog ces nws zoo li ntawd xwb na. Ces yog li ntawd no mas, ho qhov uas koj mus hu nkauj tau nyiaj ntawd, qhov ntawd yog kev khwv noj ntawm koj, kev lag luam ntawm koj na. Kev lag luam tau koj mas peb ua neej nyob mas peb yuav tau sib pauv zog xwb. Thaum koj cuab kwv tij ntawd muaj ib qho ib siab ob qig, luag tuaj, koj mus thov luag tuaj, tab sis txog thaum luag ho muaj, luag tuaj thov koj mus, ces kev sib pauv dag pauv zog xwb. Luag hais tias txoj kev cai li choj Hmoob luag hais tias saib dej ua ntu, saib neeg ua plhu, yog zoo li cas nws zoo li ntawd na. Ces yog li ntawd ces koj paub ub paub no ces koj tau mus pab luag, ces thaum luag paub no ces koj mus vam ces luag thiaj tuaj pab koj. Ho yog koj tsis muaj qhov kev paub no ces koj mus pab tsis tau luag. Ces thaum no ces koj paub tias koj muaj ib qho hauj lwm no ces koj mus thov luag tuaj ces luag yuav tias luag tsis khoom li ub li no, luag yuav tsis zoo neej, luag tseem tshuav hauj lwm. Ces qhov ntawd mas thaum ntawd ces peb yuav tsis tiav peb qhov hauj lwm na. Ces kuv tham li no rau nej sawv daws cov hluas. Tshuab qeej yog kom tau nyiaj tsis tau na, tau zoo chaw pw tsis tau na. Tab sis luag tej laus luag yeej piv txoj lus hais tias koj mus tshuab qeej, koj mus ua kav xwm, ua tshwj kab ces ib yam li koj mus pob tus tuag ntawd zov ntag no na. Nws zoo li ntawd. Ces hnub twg lawv cov hauj lwm ntawd, lawv tus tuag ntawd dab qhuas nce ntxhee los no ces koj thiaj mam dim los tsev. Ces txawm yog txog koj los luag tuaj nyob los luag yeej tuaj nyob npaum li ntawd na. Nws mus li ntawd. Mas peb txhob muab xav txoj kev uas khwv nyiaj coj los mus rau txoj kev uas pab dag pab zog. Peb thiaj li nyob tau ua kwv ua tij, nyob tau ua neej ua tsav, sib txoj sib law. Peb muaj kev sib pab, yog tsis yog li ntawd ces peb yeej nyob tsis tau ua ke na. Kuv tham no rau nej sawv daws, mas txoj kev cai ntawm peb Hmoob mas peb yuav tau kawm. Koj txawm tsis kawm kom txawj txawj tas zog los koj yuav tau kawm kom koj paub txog hais tias yam hauj lwm twg yog zoo li cas. Tshwj kab kav xwm los mus rau txiv qeej, txiv nruas, los mus rau txiv taw kev, cov hauj lwm ntawd koj yuav tau paub kom tag nrho huv si. Ho cov uas tshoob kos no los koj yuav tau paub kom tag huv si. Tus zaj tus hais koj paub li cas koj kuj hais li ntawd, tsis paub los luag hais tias ntiav lus xwb ces koj yuav tau kawm cov ntiav lus ntawd kom koj paub txog qhov ntawd. Nws mus li ntawd na mog. Mas kuv tham rau nej sawv daws cov me tub me nyuam txhua leej txhua tus, tus hais tias ho nyiam mloog nyiam kawm, kav tsij kawm na, thaum koj hluas thiaj kawm tau os. Koj hnub nyoog thaj tsam li 30 tawm xyoo rov yav tod lawm koj kawm tsis tau lawm. Koj muaj kev nyuaj siab ntxhov siab lawm ces koj ntxhov siab koj kawm tsis laib lawm. Yuav tau ces thaum 15 16 xyoo mus txog rau 20 xyoo, 25 xyoo xwb. Dhau qhov ntawd koj kawm tsis tau, koj muaj pob muaj se, koj muaj cuab muaj yim lawm koj ua tsis laib lawm, qhov koj muaj kev nyuaj siab muaj me tub me nyuam ne. Ces yog ntawd ces koj kawm tsis tau lawm, peb ua neeg nyob mas yuav tau nco ntsoov li ntawd na mog. Ces yog li ntawd kuv thiaj yuav tham qhia rau peb sawv daws cov me tub me nyuam hais tias yuav tau xyaum kawm, xyaum paub. Koj niam koj txiv txawj kev cai li choj Hmoob, tab sis cov me tub me nyuam tsis txawj lawm ces luag thuam koj thiab. Thaum cas Leej txiv, ua peb tos yawg xwb, ua cas nim no cov me nyuam ces yog zoo li no xwb. Ces yog thaum luag hais qhov no rau koj no ces luag tsis tuaj thab koj li no. Tab sis peb ua neeg nyob mas nws muaj yug, nws muaj tuag na. Thaum yug mas tab yus khub niam txiv yus tos yus pab yus xwb los yeej tau lawm. Tab sis thaum tuag mas yus khub niam txiv yus pab tsis laib na, yuav tsum yog tas kwv tas tij tas zej tas zos tas neej qab neej qab tsav sawv daws tuaj mas thiaj tau. Nws zoo li ntawd na mog mas. Yog hais tias tus txawm hais tias ua nom ua tswv los yeej txawj tuag. Thaum tuag lawm no ces koj yog yam neeg dab tsi ces yog ntawd ces yam neeg ntawd yuav tau tuaj ua koj cov hauj lwm na, mas koj thiaj li thiaj tiav, nws ua ntawd na. Ho yog hais tias yog koj tsis yog li ntawd no ces kawg mus ntseeg li uas cov ntseeg Vajtswv xwb na, cov no mas lawv mus ntseeg Vajtswv ces tuaj hu hu nkauj rau xwb. Ces noj ib pluag ob pluag mov xwb ces xa coj mus foob kab ces tiav qhov ntawd. Ces tsuas yog ua dab tsi lauj no ces tsis tas hu yus niam yus txiv, rau qhov yus niam yus txiv twb deb deb ne ces yus hu tus Vajtswv los mus pab yus xwb. Yus tau ib pluag noj los yus ua Vajtswv tsaug, yus tau ib tug me nyuam los ua Vajtswv tsaug, ua ntawd lawm xwb ces thiaj tsis nyuaj. Ho koj yuav hu koj niam koj txiv, koj tsis xav hu ne ces yog ntawd ces cia nws mus nws, ces yog hais tias yog koj tsis kawm txog kev cai lij choj Hmoob ces koj yuav tau mus ntseeg Vajtswv na. Ho koj txawm yog yam neeg dab tsi nyob rau lub teb chaws koj nyob ntawd no los luag haiv neeg loj ntawd, yog koj tsis ntseeg ces koj ntseeg rau haiv neeg loj ces koj yuav tau mus kawm lawv txoj cai os. Hu ua neeg no mas twg twg ua tswv nyob rau lub teb chaws ntawd nws yuav tsum muaj nws ib qho kev lim kev cai, nws cuab neeg ntawd na, nws haiv neeg ntawd na ces koj yuav tau mus kawm lawv cov. Ces yog ntawd koj tau mus ua lawv cov mas thiaj li os. Ho yog koj tsis mus kawm no ces thaum kawg ces koj hais tias koj yog yam neeg haiv neeg loj ntawd, haiv neeg loj ntawd uas koj puas paub txog lawv txoj cai, yog ua li cas rau li cas luag yuav noog koj kawg kawg no rau koj ces koj qhia tsis tau thiab, yog tias koj yog ib tug neeg dag. Ces koj hais tias koj yog kev cai Hmoob, koj yog Hmoob txoj cai ho yog ua li cas zoo no ces koj twb teb tsis tau thiab ne, mas nws zoo li ntawd na. Mas kev cai lij choj Hmoob mas txhob tso tseg kiag li ntawd, kav tsij kawm xwb na. Koj kawm ces koj thiaj qhia tau koj cov me tub me nyuam ces lawv txawm tsis txawj tus zaj tus hais los lawv yeej thiaj tau cov ntiav lus cov lus tham na, ces yog ntawd ces thiaj tsis nyuaj dab tsi na mog. Ces kuv tham no xwb, lo lus yog ib nyuag siab zog tus me nyuam, tus nyuag kwv uas Hmoob Thaib ntawd nws hais tias nws tsis nyiam ua li ntawd thiab nws tshuab qeej, nws tsis nyiam kawm qeej no, tab sis kuv hais nej os, koj tuag los lawv yeej yuav tuaj pam na, kuv tuag los lawv yeej yuav tuaj pam, ho lawv tuag los yus yuav tau mus pam. Koj mus txog koj mus nyob tsheej hnub dab tsi koj twb ho mus nrog lawv ua tsis tau nqaij thiab ne, ces yog li ntawd ces xyov koj tuaj koj thaum twg koj rov koj thaum twg luag twb tsis paub. Koj txawm tuaj pab ib pob ib thoob los lawv yeej tsis paub txog hais tias koj yog tuaj pab npaum no pob na. Tiam sis yog koj mus tshuab qeej thiab koj mus nyob rawv ntawm lub tsev ntawd no ces lawv hais tias koj tuaj muaj txiaj muaj ntsig no na. Ces qhov tseem ceeb ces yog qhov no ces kuv tham li no rau nej sawv daws xwb, cov me nyuam khaws cov mus cia muaj caij kuv mam ho rov qab tham dua lwm yam ntxiv na mog. Ces kuv ces yog tus neeg qhuab qhia nej sawv daws xwb, kuv tsis yog thuam neeg. Ua li ntawd na mog, ces muaj dab tsi peb mam ho rov qab sib ntsib dua lwm daim na.